Mae Segontium yn gair Rufeinig sy'n edrych dros yr Afon Menai. Mae Ynys Môn yn agos iawn. Roedd Segontium yn gair brysur iawn. Mae llawer o arian wedi cael ei ddarganfod yna. Sy'n dangos i ni roedd y caer yn cael ei ddefnyddio rhwng AD 77 ac AD 394. Mae hyn yn amser hir iawn sy'n dangos fod Segontium yn bwysig iawn. Weithiau, roedd teuluoedd y milwyr yn byw yn y caer efo'r milwyr. Roedd hi'n gair brysur iawn.